Head kolleegid, me hakkame vaatama, kuidas teha ruumikujundeid. Ja selleks me läheme siis, näete, vaade menüüs on graafika vaade 3D tuleb valida. Ja kui te selle valite, siis tekib teil selline pilt. Nüüd me saame teha siis erinevaid ruumikujundeid. Ja näete, siin on siis selline hea menüü meil. Püramiid, prisma, koonus, silinder. Saame teha regulaarse tetraedri, saame joonistada kuubi ja saame teha ka kera. Nii et tegelikult me saame kõik ruumikujundid kätte. Nüüd loomulikult alati peab vaatama, et neid juhiseid, et kuidas siis mingisugust kujundit joonistada. Ja alustame püramiidiga. Nii et püramiidi joonestamine. Püramiidi joonestamiseks näete, tuleb valida siis kõigepealt hulknurk. Ja seejärel tuleb valida siis tipp. Nüüd, kui te tahate seda hulknurka siin paika saada, võib-olla natuke paremini, siis te võite seda, mul ei ole praegu seda siia vaja. Näete, sain ühe sellise naljaka püramiidi siia, aga seda püramiidi ma iseenesest nii väga ei tahtnudki, nii et ma võtan ta tagasi ja ma kõigepealt enne kui hakkan püramiidi tegema, võib-olla pööran seda graafika vaadet, et ma saaksin selle põhja hästi paika. Nii, ja nüüd ma panen põhja paika, näete. Kõigepealt põhi. Nii. Ja valin sellise variandi, et ma võtan põhjaks, võtan ruudu. Nii, näete, võtan ruudu. Nii. Ja nüüd ma pean kuhugi panema siis siin selle tipu. Tipu panema esial kui ükskõik kuhu ja ma alati saan seda tipu siis muuta, nii et ma seda tipu asendit võin muuta. Ja näete, praegu tipp on mul ilusasti siin telje peal ja see, mis arv, mis siia tekis, täitab püramiidi ruumala. Nüüd on mul see olemas. Loomulikult ma saan seda, näete, iire nuppuga siin ma saan teha suuremaks seda püramiidi, kui soovin. Ma võin nüüd hetkel ka mingisugused asjad siit ära kaotada. Näiteks ma võin ära kaotada siit teljed ja võin selle ruudustiku ära kaotada, aga tasapinna ma jätan alles. Nii. Nüüd, kui te soovite näiteks seda püramiidi välja lõigata ja panna mingisse oma töölehte, siis esiteks te saate värvi muuta. Te võite muuta selle püramiidi värvi omaduste alt. Ja noh, näiteks võtame niimoodi, et jooned on kõik peened ja värv ei oleks mitte siis selline, nagu ta on seal, vaid võtame hoopis rohelise. Ja võib-olla selle läbipaistuse võtame ka natukene maha. Nii, ja et näete, tekib selline püramiid ja kui ma nüüd liigutan teda, eks ole, näete, siis läks ta selliseks. Nii, võib-olla ei ole ta väga hästi jälgitav, nii et tuleks panna mingisugune parem värv siia ja või siis läbipaistvus suuremaks, eks ole, et aga noh, see roheline tundub, et ei ole kõige parem värv. Nii et järelikult näete jällegi katsetamiseks kohe teil siin tööd päris palju ja võite panna hoopis punase. Aga, noh, las olla niimoodi. Nii. Näete. Ja ilmselt, eks ole, tuleks need servad ikkagi teha rohkem nagu välja paistvad, nii et järelikult näete see stiile. Me panime siin joone, panime hästi peene, ei olnud ka väga hea. Nii et näete, nüüd oleme siin saanud, võt, see püramiid on juba natuke tunduvalt parem meil. Nii et näete, katsetamiseks variandid täiesti olemas. Nüüd, kui te tahate midagi siin arvutada, näiteks, tahate sellele, noh, see on korrapärane nelinurkne püramiid, tahate põhjadiagonaalid paika panna, siis näete, aga ma panen need punktid, ma teen natuke suuremaks, muidu nad hästi meile paista välja. Ma panen need kõik punktid pisut suuremad. Vot nii, et nüüd on nad jälgitavad või isegi natuke veel suuremaks võiks teha, sellepärast, et siis pärast saate tagasi muuta, et paneme lausa isegi võt, nii suured, näete, need punnid on nüüd hästi suured seal, see punn on siin ülearune,
et seda ma ei taha siia. Ja kui ma panen nüüd diagonaalid, näete, ühendan ära, nii, üks põhjadiagonaal ja teine põhjadiagonaal. Nüüd leian selle koha, kus need kaks põhjadiagonaali lõikuvad, näete, lõikepunkt. Nii, olemas. Ja panen kõrguse paika. Ja kas kõrgus on nüüd põhjaga risti, võtan selle nurga mõõte riista, näete, ja mõõdan selle nurga ära. Nii. Ja tõepoolest näete, nurk on 90 kraadi, nii et selle 90 kraadi ma peidan ka ära, ei näita seda tähist, aga jätan alles. Kõik need lõigud, mis siia tekkisid, on nüüd selles mõttes, et kui püramiidi külg on näiteks siin kuus ühikut, siis te kõik on õiged. Ja kui ma tahaks veel mingit nurka arvutada, ma näitan ühe nurka arvutamise veel, et leiame näiteks selle lõigu keskpunkti, vaat selle lõigu keskpunkti ja joonestame sellele püramiidile apoteemi. Nii. Ja näete, nüüd joonestan veel ühe lõigu. Nii. Joonestan veel ühe lõigu ja mõõdan ära selle nurga külg tahu ja põhja vahel. Nii et mõõdan selle korralikult ära, näete. Ja tuleb 59 kraadi, no natukene peale, ja? Nii et 59,04 kraadi. Kui ma teen seda püramiidi nüüd kas madalamaks või kõrgemaks, siis need kõik mõõtarvud siin muutuvad. Ja loomulikult ma võin jälle need kõik ära peita siit, jätan ainult selle märgi siia alles ja need lõigud võin siit ära kaotada, mida mul tarvis ei ole. Nii, võin ka need üleliigsed punktid näete ära võtta. No selle ma jätan siia alles igaks juhuks kõrgus ja kui ma tahan siin tõepoolest seda joonist kuhugi kopeerida, siis mul on kaks asja vaja teha. Mul on vaja need punktid teha pisemaks ja see tasand ära kaotada. Nii, et sellist asja saab ju teha, näete, punktid, lähme punktide peale ja paneme omadused. Ja paneme nüüd need punktid väga tagasihoidlike mõõtmetega, näete, üks punkt, nii et praktiliselt näha ei ole. Ja tasapinna ära kaotamiseks loomulikult näete, eks ole, siin saab teha siis niimoodi, näete, et tasand, ma tasandit ei näita. Ja nüüd ma võin seda tõepoolest siin jälle siis näete, pöörata täpselt nii nagu ma soovin. Ja kui ma saan selle normaalse asendi kätte, et kus mul nagu tundub, et ma võiksin sellise joonisema töölehele panna. No, näete, saan suuremaks ka teha, kui soovin. Ja lõikan siit välja, lõikan välja siis selle lõikamise riistaga, lõikamise vahendiga ja ongi mul olemas. Nii, see oli nüüd nii palju siis selle nelinurkse püramiidi kohta. Loomulikult saab teha ükskõik missuguse püramiide. Ma teen nüüd täiesti uue joonise, nii et selle vana kaotan siit alt ära. Natuke läheb siin aega. Ja panen uuesti graafikavaate. Mul tegelikult mu graafikavaate ongi ees. Aga ma pean taastama. Panen teljestiku, panen ruudustiku ja panen tasapinna ka, et mul on täpselt näete. Siin nüüd see olukord taastatud. Ja ma näitan ära teile selle. Neli tahuka, ehk siis korrapärane kolmnurkne püramiid. Te panete kaks, näete, panite kaks tippu paika ja automaatselt tekib teile siia kohe siis, näete, selline püramiid, eks ole, mille kohta me ütleme, et see on regulaarne tetraeeder ja loomulikult jälle sama lugu, et väga palju on õpilastel just vaeva selle kolmnurkse püramiidi joonestamisega, kuidas seda nagu mõistlikult teha, niimoodi, et noh, kipuvad ju tegema niimoodi, eks ole, osad. Või siis kuidagi, jumal teab veel, no see on eriti hea joonis, et siis ei saa sinna nagu eriti midagi märkida. Nii et, aga siin on nüüd võimalik näidata, et noh, näete, et kuidas me võiksime siis selle joonise teha, et meil oleks võimalik märkida kõrgust, ja kõiki muid asju, et need asjad ei jääks serva taha peitu.
nii , ja loomulikult näete , ma võin teha siit sellise asja , et ma võin selle koordinaadistiku jällegi ära kaotada , ruudustiku ära kaotada , nii , ruudustik on kadunud ja nüüd kaotan ära teljed . ja panen paika kõrguse . kõrgus , näete , ristsirge siit tipust selle tasapinnaga . ja loomulikult , eks ole , nüüd tekib küsimus , aga kuhu ta siis nüüd täpselt tuli , põhja peal . noh , pöörame natuke seda püramiidi . nii , pöörame . ega me päris täpselt ei näe , kus kohal ta nüüd on , aga me saame ju teha mida ? me saame joonestada ju siis siia kas siis mediaanid või mida iganes , sellepärast et kõik siin regulaarsel püramiidil langevad ju kokku . nii et näete , võtan siit keskpunkti , selle külje keskpunkti , näete , olemas , panen lõigu paika . nii , ja ma saan kätte , näete , punkt , panen sinna punkti ja võidugi lõikepunkti ka . ja ma saan joonestada siia väga ilusasti nüüd kõrguse . nii et näete . ja nüüd ma võin selle abijoone sealt ära kustutada , nii et mul seda enam vaja ei ole ja pole ka seda punkti F mul vaja . no las see olla seal , jah . aga punkti E mul ta igal juhul vaja pole ja sirget on mul veel vähem vaja . nii , nii et näete , sain ka kõrguse paika . ja kui nüüd õpilased vaatavad , ahhaa , näete , ongi . tipu projektsioon põhja peal , näete , seal täpselt see kõrgus meil ilusasti istub . nii et nii palju siis juttu püramiidist , aga järgmises videos me vaatame juba siis teisi kujundeid , nii et selleks korraks siis minu poolt kõik .